Madume ka lebitso la Jesu Kriste Morena le mopholosi wa rona, ke nna Christian Rustofo le hoseng ha kajeno. Ke Sontaha se etelletseng sa ho qetela pele Samaria, re ntse re le mo lockdown level 2. Ke a tshepa o ntse o bolokilwe ke Morena. Re ntse re tsweletse pele re le bukeng ya Nehemia, molaetsa e mmedi e etelletseng ona pele. Re ile ra etsa ketapele e akaretsang buka yohle ya Nehemia. Ra bua ka tsoseletso ya setjhaba ho Nehemia chapter 1 verse 1 to chapter 2 verse 8. Kajeno ha re lebelle Nehemia chapter 2 verse 9 ho fihla ka chapter 5 verse 19. Mme re ithute ka mamello ho tswa ho Nehemia. Ha motho a etsa se batlwang ke Modimo, ha o bolele hore ho keke haeba le tshitiso kapa kganyetso. Sena re se bona paleng ya Nehemia ha a le mosebetsing wa ho tsoseletsa marako a Jerusalem. Nehemia o fumana tumello ya ho tswela pele ka morero wa hae. Morena ha a fane ka tumello fela ho Nehemia, Morena o fana ka matsoho a batho ba tla mo thusa le disebediswa tseo a tla di hloka bakeng sa mosebetsi ona. Ketso ena ya Morena e bontsha mohau le boteng ba Modimo morerong ona. Empa ha se batho bohle ba neng ba itumeletse seo Nehemia a se rerileng. Sanballat le Tobia ha ba utlwa ka tumello ya Nehemia ho thusa Baisraele, Bebele e re ba halefa, ba loha maqheka a ho mo sitisa le ho mo thibela. Hona le batho ba sa rateng katleho ya hao, ba sa rateng le tseo o di etsetsang batho ba bang. Ke batho ba sa rateng ho bona ba bang ba lokoloha, ba lwantsha eng kapa eng, mang kapa mang ya tshwereng tokoloho ya batho ba Modimo. Empa ha Modimo a le tshebetsong ya ho lokolla batho ba hae, ha o kgathalatse hore ke bofaro ba feng ba tseleng ya hae. Batho ba Modimo ba tla lokoloha le ho thuseha. Testamente e ntjha e re, ya lokollwang ke mora wa Modimo o tla lokoloha e le kannete. Nehemia a tswela pele ho lekola le ho batlisisa tlhoko ya mosebetsi wa hae. Le ha a ne a ena le bathusi le disebediswa tsohle, Nehemia a nka kgato e fetang ya ba bang ka ho ya lekola boholo ba mosebetsi le tsohle tse tla hlokahala. A etsa taba ena a le mong, hore a tle a bone dintho ntle le tshusumetso efeng kapa efeng. Ha Modimo a beile taba pelong ya hao, le ha o na le tsohle tseo o di hlokang le bao o ba hlokang, you must always go an extra mile. Ha se a lekotse tlhoko ya morero ona, Nehemia a ipiletsa le ho phepetsa setjhaba, a ba bontsha boemo bo ba leng ho bona, mme a ba hopotsa hore letsoho la Modimo le hodima hae, le hore Morena o tshehetsa seo ba tlileng ho se etsa. A kgothaletsa mafolofolo le boinehelo bo felletseng. Le ha ho le jwalo, dira tsa bona tsa tshehisa ka bona. Sanballat, Tobia le Gesheme ba tswela pele ho tshehisa ka morero ona. Ba leka ho fetola morero le maikemisetso a mosebetsi ona. Ba leka ho hlohleletsa ho nyahama batho. Ba leka le ho thunthetsa morero ona ka lerole ho Morena. Empa Nehemia a beha tshepo ya hae ho Modimo. A re Modimo wa lehodimo ke yena ya tla re atlehisa. Rona re mpa re le basebetsi fela, re tla tsoha re ahe. Empa wena Sanballat, Tobia le Gesheme, ha lena kabelo Jerusalema, ha lena le matla a ho ema kgahlano le seo Modimo a se etsang. Ha Modimo a le lehlakoreng la hao, ha o kgathalatse hore na ke mang ya kgahlano le wena. Ha Modimo a butse le mati, ha hona motho ya tla le kwala. Ha Modimo a hlonolofaditse, ha hona motho ya tla rohaka. Ha o lebella kgaolo ya boraro ya buka ya Nehemia, Bebele e re haeba le tshehetso e makatsang ho tswa ho batho, Nehemia a arola mosebetsi ho ya ka malapa le meloko e neng e ikemiseditse ho sebetsa. Modimo a hlonolofatsa boinehelo
ba bona le mosebetsi ya diatla tsa bona. La ho ne ho bonahala ho le boima moo Modimo a sebetsang teng ho etsahala mehlolo. Mehlolo ke diketsahalo tse ka hodimo ho merero ya batho. God will respond to your situation beyond your wildest dream and imagination. Le ha o le jwalo, hanna haeba le ho tshehisa ka mosebetsi ona. Ha katleho e ntse e eketseha, le dira tsa katleho le tsona di a eketseha. Hona le mantswe a reng ntja e bohula ntho tse tsitsinyang, le Satane o lwantsha dintho tse tswelang pele. Ha o bona kganyetso, leboha Modimo ka phunyeletso. Bophelong ha o fellwe ke diphepetso, o feta ho diphepetso. Nehemia a arabela ka ho rapela. Banka dira tsa bona ba di beha ka pela Modimo hore ebe yena ya ba namolelang. Lentswe la Modimo le re le ske la ngongoreha ka letho, nthong tsohle seo le se hlokang le se tsebise Modimo ka thapelo e nang le teboho. Maemong ohle nka dintwa tsa hao o di fe Jehova. Dira tsa bona tsa tswela pele ho kwatela katleho ya Nehemia le basebetsi. Ngwaneso ya ratehang, sera ha se fele pelo. Le wena o ske wa fela pelo ya ho etsa hantle. O ske wa tlodisa dira tsa hao mahlo, empa o ske wa tsepamisa maikutlo le menahano ya hao ho bahanyetsi ba hao, ba tla o lebatsa sepheo sa hao. Ebile re hape Nehemia le setjhaba ba arabela ka thapelo. Nehemia o tswela pele ho ya ho Modimo ka thapelo, praying as if he does not have to do anything, and also working hard as if everything depends on his hard work. When the enemy comes like the flood, you must also raise the standard. Ka bomadimabe motho ke motho. Ho ne ho bonahala ekare hona le batho ba batlang ba angwa ke ditshoso tse neng di tswetse pele. Sera sena e ne se ka se batla se atleha ka ho tshosetsa ba neng ba sebetsa. Batho ba ne ba tshoswa ke bongata le boholo ba mosebetsi. Sera sa sebedisa le Bajuda ba bang ho nyahamisa ba sebetsang. Empa ha Modimo a le tshebetsong, sera se tla o bontsha the impossible. Se sebedise le batho bao o ba tshepang kapa ba haufi le wena. But you must never give in to the schemes and the tricks of the enemy. La ho le jwalo, Bebele e re ha tsoha moya wa ho tshepa Modimo hape hape. Nehemia a bua le setjhaba, a ba hopotsa hore Modimo o le hlakoreng la bona. A ba hopotsa hore seo ba se etsang ke molemong wa bona le meloko e latelang. Dikgetho tsa hao kajeno ha di ame wena fela. Dikgetho tsa hao kajeno e ka ba thohako ya hao le meloko e tla o latela. Hape dikgetho tsa hao kajeno e ka ba tlhonolofatso ya hao le meleko e tla o latela. Ha o tshepa Modimo, o keke wa itshola. Nehemia o ne a sa tshepe Modimo fela, o ne a sebetsa ka thata. Modimo ha a nyopisa merero ya dira tsa bona. Nehemia le basebetsi ba tswela pele ho aha. Ba tshwara lerumo ka letsohong le leng, ba tshwara sesebedisa sa ho aha ka le leng. Disabole tsa tlamelwa mathekeng a bona. Ya ba balebedi bosiu, hape ya ba basebetsi motshiare. Ngwaneso ya ratehang, thapelo ha se replacement ya ho sebetsa ka thata. Le ha ba ne ba tshepile Modimo, ba ne ntse ba tswela pele ho bapala karolo ya bona. Kgaolong ya 5 ya Nehemia, Bebele e re ho ne hona le batho ba neng ba tletse le kgonatha. Haeba le ho ngongoreha ka hara Bajude ka bobona, haeba le ba hatellang ba bang ka baka la tlokotsi eo setjhaba se neng se shebane le yona. Ka dinako tsohle ha ona le tlokotsi, hona le batho ba tla bona monyetla wa ho thusa ba tsietsing. Hape ha hona le batho ba shweleng matswalo, bao e leng ha ona le mathata, ba sebedise mathata ano jwalo ka monyetla wa ho hatella ba mahlomoleng. Amorena a thuse nna le wena hore le ka dinako tsena tsa di-COVID-19
re be tharollo le tlhonolofatso bathong ba bang, eseng kekeletso ya mahlomola a bona. Re bone dikgwebo di kwala, batho ba lahlelwa ke mesebetsi, moruo wa dinaha o reketla. Afrika Borwa mona re bone batho ba lahlelwa ke baratuwa ba bona ka baka la COVID-19. Re bone di-frontline workers di lahlelwa ke maphelo ka baka la ho hloka disebediswa tsa ho itshireletsa. Le ha o le jwalo, ra bona boradipolotiki ba sa hlokeng letho ba ipokeletsa ka dithendara tsa dimilione, ba fana ka di-substandard products and services at the expenses of the poor people. O ngwaneso, a Morena a thuse nna le wena hore re be karolo ya tharollo, eseng karolo ya bothata le mahlomola. Nehemia a kgalemela ka matla, a bua le barui le baetapele, a ba bontsha hore ke bona ba filweng matla le disebediswa tsa ho aha setjhaba. Nehemia a kgalema hore ba se tshehisi ka setjhaba sa Modimo. Ngwaneso, hlokomela hore le wena you are blessed to be a blessing. Ya filweng ho feta ba bang le boikarabelo bo fetang ba bang bo lebelletswe ho yena. Nehemia a kgothaletsa ho se kgetholle mafutsana. Bohle re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo, mme re tshwanetswe ke hlompho le tshwaro e lekanang. Setjhaba sa sokoloha, ba neng ba ameha kgethollong le kgatellong ya batho, ba ikokobetsa ba sokoloha. Nehemia a etella pele ka mohlala, a tswella pele ho sebeletsa Modimo le ho etella setjhaba sa Modimo pele. Ngwaneso ya ratehang, a Morena a o boloke, a o tshireletse. Morena a o tataise, a o hodise. Morena a o tsoseletse, a o fe mamello le kutlwelo bohloko, a o etse ka hore le ka hore. Shalom.